Horas ma di hita saluhutna, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata na marhabangsa di banua ginjang, mauliate situtu hupasahat rohanami tu Ho, di saluhutna angka pambahenanmu di tongatonga ni ngolunami. Tuhan, naeng tangihononnami ma deba sian hatami, marsaringar ma i di tongatonga ni ngolunami. Sai sesa ma Tuhan angka dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Hata ni Debata di hita di bagasan tingki on i ma na tarsurat di Jeremia bindu 20 ayat 7 sahat tu ayat 13, songon on ma didok disi. Dihatai Ho ahu ale Jahowa, jala olo ahu hataanmu. Gumogo do Ho sian ahu jala monang do Ho. Hape gabe sirehereon ahu ganup ari, tung saluhut nasida mangarehe ahu. Ai ganup mangkuling ahu ingkon anggukkononku do, pangarupaon dohot hamagoan. Ai hata ni Jahowa manjadi di ahu gabe pangareheon dohot insahinsa ganup ari. Jadi ningku ma, ndang be taringotanku Ibana, jala ndang be ahu marjamita marhitehite goarna. Hape gabe songon api na marsigorgor di bagasan rohangku huhilala, tarhurung di bagasan holiholingku. Sihol mandate ahu mangotapotapi, hape ndang tarbahen. Ai hubege do hatahata ni torop halak, biar humaliang. Tuduhon ibana, hita tuduhon ma ibana. Saluhut jolma alealengku mangonggop di lambungku, anggiat tung tartangkup ibana, asa ita patunduk ibana, jala martubol hita tu ibana. Alai Jahowa do mandongani ahu, songon ulubalang na begu, tagamon monang, murak situtu do nasida tahe, ai ndang mardohar nasida, haurahon na saleleng ni lelengna, na so tagamon lupa mangonai tu nasida. Tongon tahe ale Jahowa Zebaot, Ho do na manguji halak na tigor, na marnida piapia dohot ateate. Sai idaonku do partubolanmu songgop tu nasida, ai nunga tu Ho hugiling parbadaanku. Marende ma hamu di Jahowa, puji ma Jahowa, ai nunga dipalua Ibana tondi ni halak na pogos sian tangan ni angka parjahat. Olat ni do sahatna. Topik ni hata ni Tuhan on, alualu ni si Jeremia dohot pos ni rohana tu Jahowa. Jeremia i ma anak ni malim Hilkia na sian Anatot, i ma huta Betlehem, hatiha i Jehuda, digomgomi Josia anak ni si Amon di taon 627 andorang so Masehi. Uju i masa do reformasi manang haimbaruon na binahen ni Raja Josia taringot tu parugamoon halak Juda. Alai nang pe naung dibahen Raja Josia haimbaruon di ruhutruhut parugamoon, alai molo angka parange na jat ndang marhamubaon dope. Dung sidung pamarentaon ni si Josia, diuduti ma si Joahas sahat tu si Joiakim sian pomparan ni Josia, sai jotjot do dipangke manang diulahon ruhutruhut parugamoon. Ndada laho patuduhon jala papatarhon hasintongan dohot hatigoran. Alai holan formalitas manang hasomalon sambing do parugamoon i dibahen, tarlumobi dung sidung pamarentaon ni si Josia. Lam madao do halak Juda sian lomo ni roha ni Jahowa. Lam didatdati halak Juda do mangulahon na jat. Sai marsomba do nasida tu ganaganaan dohot angka tu debata na di portibi on. Sai dipapeol do hasintongan dohot hatigoran. Jala holan di hata do mandok manghaposi Jahowa. Alai di pambahenan ndang adong na patandahon songon halak na marhaposan tu Jahowa. Torop do angka panurirang pargapgap na mandok panurirang alai gapgap do jamitana. Boha asa dame na mian, alai dame sipaotooto do na adong. Di tingki na masa i ro ma hata ni Jahowa mamangkulingi si Jeremia, jala dipabangkit ma ibana gabe panurirang tu angka bangso. Angka dongan sahaporseaon, andorang so sahat hita tu turpuk jamita on, jumolo ma jolo tabereng sian ayat 1 di bindu 20 on. Adong sahalak na margoar Malim Pasyur naung umbegesa panurirangon na pinatupa ni si Jeremia di alaman ni bagas joro. Sintua ni induk do ibana di bagasan joro ni Jahowa i. Jadi dipungkul si Pasyur ma panurirang Jeremia, jala dibahen ibana tu hurungan. Dung i marsogotna i, diparuar si Pasyur ma muse si Jeremia sian hurungan i, jala tong do manurirang si Jeremia tu si Pasyur i. Dungkon ni i sahat ma tu turpuk on. Taringot tu alualu ni si Jeremia dohot pos ni rohana do on tu Jahowa. Songon naung dijou Jahowa ibana gabe panurirang tu angka bangso. Dipangkilalahon ibana gabe sirehereheon ibana ganup ari. Ala saluhut na humaliangna mangarehe ibana. Di na mangkatahon hata ni Jahowa jala hata ni Jahowa na manjadi di ibana gabe pangareheon dohot insahinsa ganup ari. Anggo sian pingkiranna, molo boi nian ndang ulahononna be ulaonna i, ndang taringotanna be Jahowa jala ndang be marjamita ibana marhitehite goarna. Hape ndang tarbahenna i, ai songon api na marsigorgor do di bagasan rohana dihilala laho mangkatahon hata ni Tuhan i. Tarhurung di bagasan holiholina, jala ndang tartahanna i. Jala dipabotohon do tu Jahowa paboa na dibege ibana do hatahata ni torop halak, biar humaliang. Didok nasida tuduhon ibana, itatuduhon ma ibana. Jala saluhut alealena mangonggop di lambungna. Asa anggiat tung tartangkup si Jeremia i, asa dipatunduk nasida ibana, jala martubol nasida tu ibana manang patupa pamaloson nasida tu si Jeremia. Di saluhut na masa na pinangkilalahon ni si Jeremia i, diparhatopot ibana do pandonganion ni Jahowa di ngoluna. Pos do rohana tu Jahowa. Dihatindangkon ibana do Jahowa na gogo i mandongani ibana. Ndang tagamon monang angka na mangalele ibana. Murak situtu do nasida. Haurahon na saleleng ni lelengna, na so tagamon lupa mangonai tu nasida. Diparhatopot si Jeremia do paboa Jahowa Zebaot do na manguji halak na tigor, marnida piapia dohot ateate. Pos do rohana, paboa Jahowa patupahon pamaloson tu nasida. Alana nunga tu Jahowa dipasahat parbadaanna. Ibana na di bagasan reherehe dohot pangaleleon i rade dope mangarahon asa marende di Jahowa. Ndang holan tu na di humaliangna parsuruon on, alai dohot do tu hita saluhutna. Tapuji ma Jahowa, ai nunga dipalua ibana tondi ni halak na pogos sian tangan ni angka parjahat. Songon si Jeremia i tongtong do didongani Jahowa. Hita pe angka na niondingan ni Jahowa do saluhutna sian tahitahi ni angka parjahat. Angka dongan saporseaon, aha do hapatean angka ulaon manang panghobasionta naung itaulahon manang naung itahobasi di portibi on? Torop do halak mangulahon angka ulaon manang manghobasi sada ulaon ala adong na naeng dibuat sian i. Jala angka na binuatna i, i ma tu na denggan holan tu dirina do. Maol do jumpang jolma mangulahon sada ulaon na mambahen dirina gabe sada sisogo, manang gabe dihosomi hinorhon ni angka na sintong dohot na bonar. Gabe tartutup do na sintong dohot na bonar asa dijalo sada punguan, jala asa aman ngoluna di humaliangna. Tontu mansai maol do manghatindanghon hasintongan dohot habonaron. Alai ndang ala ni i gabe adong sidalian gabe ndang mansoarahon hata ni Jahowa hita mangulahon hasintongan dohot habonaron. Songon nampuna ni Jahowa hita di bagasan Jesus Kristus, ndang adong be sidalian di hita so mangulahon parbaritanaulion, na tape gok na mangarehei, manghasogohon, dohot na mangalele hita. Taalualuhon ma i tu Debata di bagasan pos ni roha, asa Ibana na mandongani hita patupahon ulaon marbarita na uli marhite hata, pambahenan nang pamingkirion. Aut sugari dilehon tu hita pamilliton, dia do na ringkot sipillitonta, dibursikhon jolma hinorhon ni hasintongan, manang dibursikhon Jahowa hinorhon ni ndang mangulahon hasintongan. Itaingot ma, molo sai itajaga do holan ngolu haportibion, gabe tading ngolu partondion, songon alogo sambing ma ngolunta on. Alai naeng ma ringkot hita parsidohot laho mamaritahon barita na uli, barita hamubaon, barita haluaon, tu angka donganta, humaliangta, tu ganup keluarga. Molo pe so ditangihon nasida barita i, Jahowa sandiri do na patupahon angka lomo ni rohana tu na so mangoloi hatana i. Nang pe mansai dokdok jala maol, alai ndang na gabe i sidalian laho ndang mangulahonsa. Sai tabaritahon ma barita na uli, barita hasondangan ni ngolu dohot tondi, barita haluaon dohot las ni roha, jala pos rohanta, sai na donganan ni Jahowa do hita, jala paluaonna do hita. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jahowa na sangap jala na marmulia, mauliate situtu hupasahat rohanami tu Ho, di saluhut pandonganionmu di tongatonga ni ngolunami sahat tu tingki on. Jala hatam naung tolhas tu tongatonga ni ngolunami. Sai asi roham, pargogoi ma hami Tuhan mangulahon i. Jala tongtong hami marhaporseaon tu Ho. Jala tongtong hami Tuhan mangulahon lomo ni roham, marbarita na uli, marhitehite pangkataionnami, marhitehite parulaonnami, parangenami. Sai pargogoi ma hami Tuhan patupahon i. Sai sesa ma Tuhan angka dosa pangalaosionnami. Holan mangasahahon Jesus Kristus Anakmu na sasada i, martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Syalom.